Likupang menanti dengan laut yang Sobat Kawanua, torang pe destinasi berikut masih di seputaran Kabupaten Minahasa Utara. Nyanyikan cerita alam yang perih. Terumbu karang. Mar kali ini dia ada di ujung utara, tepatnya di Desa Likupang Dua. Torang ada mo pigi di area pante yang ada di Dusun Batuwoka. Bahari tak pernah usai. Oh Likupang, permata bahari, lautmu luas menyimpan sejuta kisah. Dari sekeliling. Ya, oke, Sobat Kawanua, kali ini torang ada di Desa Likupang Dua, tepatnya ada di Batuwoka. Sekarang ini ada kegiatan lomba tangkap boboca atau tangkap gurita. Nah, ini jadi salah satu upaya untuk sosialisasikan salah satu hasil perikanan unggulan dari Desa Likupang Dua, yaitu boboca. Kira-kira seseru apa acara hari ini? Iko terus pa torang cuma di Bapontar. Di bawah laut, coris menawan, kura-kura pari ikut bermain. Di Likupang. Nyanda usah lama-lama, mari jo torang langsung nae prao mo pigi cek itu peserta lomba tangka gurita atau yang orang sini jaga bilang boboca. Lautmu luas menyimpan sejuta kisah, dari snorkeling hingga diving. Ya, oke, Sobat Kawanua, sekarang torang so ada di tenga laut, torang ada mo pi balia yang lomba tangka boboca. Ini ada di 5 menit lagi mungkin so sampe, jadi cuma di daerah sana. Jaga lautmu, rawat keindahan, bersama kita lestarikan. Eh, nyanda jauh dari pante, ternyata ada rumah boboca katu di sini. Mari menyelam, rasakan keajaiban. Nah, peserta yang ada iko cuma kelompok nelayan di daerah sekitar sini, Sob. Sana dorang. Ada yang dekat-dekat dari pante, ada yang jauh-jauh le. Sesuai dorang pe insting katu, tampa mana yang ada boboca pai-pai. Karna lomba kali ini baku lawang sapa pe tangkapan boboca paling berat. Mar kalu dapa lebe dari satu ekor, panitia bilang bole kase baku tamba kata depe berat. Nah, ini so dapa kata. Basar, Om. Waduh, boboca. Satu so dapa. Likupang permai. Warga berkumpul saat mentari menyapa. Jaring dan tombak siap di tangan. Oke, napa ada yang so dapa boboca? Berapa lama, Om, bacari kong dapa? Setengah jam langsung dapa. Kira-kira berapa kilo, Om? 1,5 kilo. Ya, ada Bapak Suwardi yang so berhasil tangkap boboca sekitar 1,5 kilo ini. Mantap, mantap. Oh, berburu gurita di Likupang, di laut Minahasa jiwa. Sob, ternyata tujuan dari lomba tangkap boboca ini for mo promosikan hasil laut Likupang Dua, terlebih khusus boboca, supaya boleh dikenal sampe mancanegara. Depe dampak tantu ke perekonomian nelayan lokal sini yang jadi lebe sejahtera. Di bawah birunya lautan tenang, warga menyelam. Akhirnya torang dapa boboca. Terima kasih tu Om yang kase tu. Ini boboca apa ini? Boboca anak ini. Mar enak sekali katanya for apa, bakar, kang? Likupang, kau anugerah selamanya. Oh, berburu gurita di Likupang, di laut Minahasa jiwa pun terbang. Bersama ombak kami. Ya, oke, Sobat Kawanua, torang ini masih ada di tengah laut di sekitaran Likupang Dua, ya. Iya. Ini kita so sama-sama dengan hukum tua Desa Likupang Dua, dengan Bapak Meidi Tambarici. Meidi Tambarici. Nah, Pak, kegiatan hari ini bagaimana? Apa memang salah satu agenda dari kampung sini atau bagaimana? Iya, memang Desa Likupang Dua ini ingin kami promosikan ke mancanegara sampai di luar negeri, bagaimana kekayaan alam yang ada di Desa Likupang Dua, khususnya di Kecamatan Likupang Timur ini. Jadi kami bekerja sama dengan YAPK agar supaya nelayan-nelayan sini bisa menghasilkan kebutuhan-kebutuhan keluarga, lebih khusus di masyarakat yang ada, untuk penambahan ekonomi, terlebih khusus untuk mengembangkan boboca yang ada. Mulai perikanan yang ada di Desa Likupang Dua. Nah, kiapa Pak pilih angkat boboca? Apa memang hanya boboca hasil yang terkenal di sini atau bagaimana? Untuk Desa Likupang Dua, bagian perikanan ini ada boboca, ikan macam-macam, ada ikan tude, cakalang, dan ikan-ikan lain yang di ditangkap oleh nelayan yang ada. Iya. Dan memang ini diproduksi, ada langsung di rumah makan, ada yang dikirim ke Manado, Bitung, dan sebagainya. Di perusahaan juga ada. Oke. Nah, selain perikanan, Pak, bagaimana potensi di Likupang 2 ini, Pak? Kira-kira ada potensi yang lain? Untuk Desa Likupang 2 ini kami akan promosikan berhubungan dengan pariwisata yang ada. Oke. Pariwisata ini kami akan berusaha agar supaya misalnya contoh usaha itu kuliner, mangrove, dan tentang perikanan pada umumnya. Oh, oke. Berarti ada mangrove sekitar sini? Ada. Torang mo pi lia kalau bagitu? Bisa, bisa. Oke. Torang mo pi lia bagaimana keindahan mangrove di sekitar sini ya, Pak? Iya, iya. Ke sebelah sana atau sebelah sana? Dekat. Oh, di dekat sana. Oke. Mari jo torang mo pi lia itu mangrove. Makasih, Pak. Oke. Baik. Duh, depe aer memang jernih skali, Sob. Dari atas prahu, ngoni bole mo lia tu terumbu karang yang ada di dasar laut. Skarang torang mo lia dulu depe hutan mangrove di sini, yang katanya nanti mo dikembangkan supaya bole mo jadi salah satu daya tarik wisata. Kalo bilang potensi pariwisata alam di sini so luar biasa skali komang. Tinggal bagaimana mo stel supaya ada fasilitas-fasilitas penunjang wisata. Deng, menurut hukum tua, di pante sini kata so pernah ada rencana mo beking pelabuhan perikanan internasional deng fish market. Cuma nintau kiapa blum realisasi sampe skarang. A paradise carved by nature's hand, forever lost in your magic land. Oke, karna waktu perlombaan so klar, skarang saatnya bale ka dermaga kong mo timbang hasil tangkapan Boboca. Under the sea is where dreams reside. Fishermen's boats paint the horizon. Every view feels like a new dawn rising. Hear the call of the birds in flight. Lima. Napa ini depe pemenang, Sob. Ini om berhasil tangkap Boboca deng total berat 4 kilo dalam jangka waktu lomba yang cuma 2 jam saja. Likupang sings its melody. Villages bloom with a timeless charm. Smiles as warm as the morning's arm. Ya, cuma satu. Ya, oke, Sobat Kawanua, so klar tadi depe lomba tangkap Boboca, so batimbang, kayaknya so ada depe pemenang ya. Ini yang di belakang-belakang kita ini di antaranya. Torang mo tanya-tanya selengkapnya ini dengan ketua kelompok nelayan gurita atau Boboca, Ibu Lisbeth. Halo, Ibu. Halo juga, Ibu. Ada berapa banyak, Bu, anggota nelayan Boboca di sini? Sekitaran 20 lebih nelayan. 20-an. Iya. Nelayan. Iya. Oke. Apa depe tujuan sampe ada biking lomba ini tangkap Boboca, dang? Tujuannya agar supaya lebih semangat lagi untuk berjuang sebagai kepala keluarga untuk memenuhi kebutuhan hidup keluarga. Oh, oke. Iya. Nah, Bu, ini Boboca jaga jual per kilonya berapa sebenarnya? Per kilo ada per kelas-kelas. Oh. Size A, size B, size C, size D. Paling mahal? Iya, paling mahal size A yang ukuran besar, ukuran 2 kilo ke atas. Dia boleh berapa itu, Bu, kalau jual? Kalau dia pe ukuran itu sekitar harga 40, 50 sekian. 40, 50 per kilo atau, iya, satu? 1 kilo. 1 kilo? Oh, iya. Oke. Oke, jadi yang pemenang tadi yang mana? Yang berapa kilo tadi da dapa? 4 kilo, oh, ini. Bapak Fredrickson Budiman. Oh, mantap. Iya. Denyut jantungku berpadu, hirup angin rasa bebas, semua luka perlahan lepas. Oh, Likupang memanggilku, denyut jantung. Nyanda cuma batangkap Boboca, YPK selaku pelaksana kegiatan le ada beking beberapa lomba laeng, salah satunya lomba dayung perahu. Pokoknya hari itu rame skali di Likupang 2, Sob. Jejak kakiku terhapus ombak, semua beban hilang tanpa seakan berhenti, hanya aku dan damai di hati. Tamba le ada Meske deng Mince, memang kwa tamba rame. Ya, sampe di sini dulu torang pe perjumpaan di Bapontar di Desa Likupang Dua sama-sama deng Meske dan juga Mince. Bauni terus Bapontar karena torang musti.